Watée Nabi Adam neupajoh boh khuldi deungon Siti Hawa, Allah neutegur Nabi Adam, "Wahai Adam, kan ka lheueh lôn larang gata? Inni mana'aka, aku ini menegahkan kamu, alla ta'kula hadhihi syajarah, supaya kamu tidak memakan ini buah. Pakon kapajoh geutanyoe?" Peue geujaweueb lé Nabi Adam, "Wallah, demi Allah, ya Allah, demi Zat yang telah menciptakan semuanya juga diri kami. Hana teubayang lôn, ya Allah, na makhluk dalam donya nyoe nyang, na makhluk di sinoe nyang ka lheueh neuciptakan lé Droeneuh, dia berani berbohong atas nama-Mu, ya Allah. Soe makhluk nyan? Hana geukudu soe, ya Allah. Meugah-meugah Iblih." Peue ipeugah jih? Meunoe, ya Allah. Ipeugah lé jih, ijih dimeusumpah ngon nama Droeneuh. Disebutkan nama-Mu, aku, ya Allah, benar-benar yakin karena yang aku tahu tidak ada makhluk yang menjual nama-Mu untuk kejahatan. Iék keunoe jak peugah bak lôn, ya Allah, demi Allah. Hai Adam, lôn kujak meureumpok ngon droe keuh walaupun resiko rayeuk. Meunyo geureumpok lé malaikat, phak geupoh ku. Tapi bak sayang ku keu kah, Adam. Kapatéh lôn. Wallah, demi Allah, ikheun lom. Lôn payah teubiet gara-gara hana kupajoh nyan. Peue kapeugah, "Wallah," lhée goe meutumpah. Nyoe, beucong. Allah Taala jameun geutham sibalong han geubi pajoh, rupa jih nyan kode etik untuk tinggai abadi dalam syurga. Lôn ka treb ka kuwét-wét inoe kungieng ateueh boh nyan. Na pikeran ku keuneuk pajoh, tapi tingat ku ata geutham. Rupanya, dari larangan yang benar, di balik larangan ada perintah. Ka ikah meunyo peureulée keuneuk wét-wét sama ngon lôn idih, idih lam lampôh jih, bèk kapajoh. Tapi hana treb lé nyang ka teubiet. Sabab ka geutham. Beutôi, beutôi. Lôn kuék keunoe sayang ku keu kah. Geupeugah lé Allah, beutôi lagée nyan ipeugah lé Iblih. Peue Allah Taala hana geuteupeue, geuteupeue lagée nyan lah sunnah. Geuteupeue lé Allah. Lagée nyan lah sunnah. Watée Allah Taala neupeugah ngon Nabi Adam lagée nyan. Adam, karena ini terbukti larangan, maka lôn perintahkan gata untuk teubiet. Kon salah Nabi Adam. Nabi Adam hantom geuteumé makhluk sulet. Peue lom jak peugah Allah. Bagah-bagah geupeuteh. Mai lôn malam nyoe, nyoe soe kupeuteh. Teungku peugah soe peugah pengumuman pri, Abu ka peugah, ku nak tanyong bak Abu geukaluet. Nyang beutôi bagi hana pri. Nyoe malam nyoe tangieng lah siapa manusia yang jujur. Antara pribadi-pribadi geutanyoe, kita lebih memilih yang mana? Pulang, di luar sana ada neraka, diam di sini, dipastikan kita di syurga. Sang hana payah tapeugah haba panyang ka thé. Abu tapeugah haba panyang-panyang that, teumantan keu thét lidah-lidah da wagah gét droe beusi. Peugah ureueng kapu aja, abian peugah, peugah aju ikeh na kuat beutih droe. Nah, beu abian that na kuat deungoe mulai. Nyang bèk na peugah nyan, hana teuoh droeneuh peurasaan kamoe. Sang-sang awak-awak kah lahé u donya. Ataukon awai lôn jak beuet. Ha. Gohlom lahé droe u donya nyan, ilôn ka kujak u takrueng. Jadi bèk ka peurunoe lôn. Ha. Ka teumayak-mayak droe na biya peuki lôn takwoe-woe umbok. Mana woe? Ha, Maka hana cit. Sabab geupeugah ureuëng prang, ureuëng muprang hanjeuet plueng lam seuh prang, meunyoe plueng lam seuh prang pengkhianat, ureuëng pengkhianat haleue darah. Na woe lé. Maté tinggai ku gampông, na kutuho woe, kulakée woe han geupeue, kuklik ju. Klik dah tabé. Bulut bantai-bantai kumoe. Ha, dia talakée woe han geubi woe, ha. Sakét memang. Sakitnya tu di sini. Berat sakit. Terima kasih kepada mandum dewan guru yang masih setia membantu perjuangan membela agama Allah. Berterima kasihlah kepada gurée-gurée geutanyoe. Soe lé gurée nyan? Gurée nyan tabib agama. Gurée tabib agama, beliau itu pekerja di bengkelnya Islam. Tanpa digaji, hanya mengharap ridha Allah dengan restu abu dan ummi. Nyoe dayah, barangkali dayah, umpamanya bagaikan, umpamanya bagaikan bengke. Nyoe dayah nyoe bengke moto reuloh, bengke honda rusak, bengke itangen beurutoh keunoe. Nah, nyoe inoe geupeugah. Geuseumeugét uroe-uroe malam. Awak droe geuh nyoe honda rusak. Awak droe keu honda rusak, moto reuloh, itangen putôh renti. Putra mangka reuloh that kamoe maséng-maséng. Nyoe awak kah geujak mé keunoe lé mak lé yah keuh, karena na masalah. Nyang hana masalah peugah kubah keunoe. Maka gurée-gurée kamoe nyang droeneuh mantong seutia neukeurija di sinoe, neukeurija beubereh. Jadi bék salah tangani. Sabab nyang bayeue treuk kon droeneuh, abu. Ureuëng po bengke. Yang bertanggung jawab siapa? Abu. Mangkiban cara nyang bék salah tatangani, nyoe beumalam nyoe bagi-bagi peungalaman. Lôn phon di Kuta Krueng, dudoe lôn pinah u Mudi, dari Mudi lôn bergerilya ke mana-mana. Ha, bék neupike lé ureuëng droeneuh, lôn deh payah pati nyoe hana lôn jak-jak, hana meurumpok ngon awak droe ka hana peureulée. Boh peue tugaih lôn ka meurumpok ngon awak kah, putra laba ku. Saputan. Paléng-paléng laba tameurumpok ngon ureuëng nyang muprang. Habéh péng. Hai ureuëng muprang ka hana teupeu na. Nyang na habéh péng-péng. Ha, tameurumpok ka puih-puih droe. Ha, dah lé 50 tu lagi, lé udah makan ka tameurumpok, tameurumpok. Na lôn jak-jak keunoe. Ha, lôn meurumpok ngon Abu. Ha, lôn na rakan tu. Di Alue Lhôk. Abi Alue Lhôk. Ha, beliau itu dekat dengan Abu. Ha, jadi watée woe dari Samalanga, kadang-kadang lôn jak peungon gobnyan woe Alue Lhôk. Beliau neupiôh inoe, meurumpok deungon Abu siat, lôn meurumpok. Hana treb dah beurangkat lom. Na lôn jak-jak keunoe. Ha, nyang keujeuet lôn, hana beda meunyoe bagi pribadi lôn, lôn hana lôn tu'oh beda lembaga pesantren hana muphom. Nyang lôn teupeue lôn, ureuëng jak beuet, ureuëng seumeubeuet adalah warasatul anbiya. Keu bék jiôh that, tajak kalon, tajak ngieng kitab raya-raya, sengaja malam nyoe. Ha? Ha. Bék sang-sang meupeugah-peugah. Kitab I'anatut Thalibin jilid 1. Hana payah buka trok bak ujong jih, bak phon dah. Nyan inan tangieng, inan tamuphom. Hana beda. Rasulullah tidak pernah membedakan suku. Kuatnya Islam karena menyatu semua suku. Rahmatan lil alamin. Tidak ada untuk si A, tidak ada untuk si B. Tanyoe nyoe belajar mengikuti sunnah Rasulullah. Bagaimana geutanyoe tasatukan paham untuk sampai pada ridha Allah, mardatillah bagi bancara. Nyoe tanyoe keunoe tajak keunoe ho tajak. Tajak keunoe dayah adalah tajak teurimong wasiat Rasulullah. Maka malam nyoe lôn ucapkan kepada ureuëng droen banmandum, "Marhaban ya ibadallah bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai hamba Allah, putra dan putri, kita datang ke sini hanya ingin mencari apa saja yang pernah diwasiatkan oleh Rasulullah. إن الله وملائكته يصلون